Jotono phung kaham, tini teisani vlog o aswk din satung tung tongmani, tini se watwi kisa phaio, eko phai tong tong gra gra. Hwnkhe ang kisa rega rogo thang phaikha kamo. Hakhe ang khe muikhwtwng rok khakna, mui songna bagwi. Chekap mikhumu da chapai. Norok khai, ang khai thokjak sugo chekap mikhumu, atwi hwnwi oro chekap kisa tonthani phaikha bari bisingo. Omo tei thangkhe khol chanai, aphuru phunukha nangno. Kolokma bo tinta rok hwnkhe se phaising thangano omo. Phaising kwnwi chana hwnkhe. Dalok rok tor thabaikha, ani selai se chuk thabaikha eko dalok. Chuk sukha. Khakgana. Ani cherai rok sat saka se kaja. Bwthai kwbangma tongso bole. Ha? Tamo? Belai se bwthai bo tor tongbaikha. Mo kotor kotor phano bura wngya mo, belai se borok kotor kotor wngo. Eko belai so. Chapailiya ta kha daily no khakna nango. Eko omo kha kwbangmano. Bwtwi chana bono. Ang o khe baja khaina, hwnkhe thebong bwchwlwi tongo, thebong bwchwlwi mosdeng khaina. Ta phungo. Hwnkhe songano kho ang. A few moments later. Tabuk khai pukur kaisa thangana, arom no thanglaijak. Ang logini cherai rok jotono pukur sarna hwnwi thanglaijak. Hwnkhe ang kam paikhe tabuk thanai. Hwnkhe parcel bo kaisa phai tong phun, hwnkhe parcel abo khe ang aro pukur o habnai aro. Yong hama hwnjak. Hwnkhe parcel bo phai tong phun, hwnkhe ta parcel no tei ang aro pukur o aro nini. Ang dana, ang nai tong hwnkhe. Satung tung hwnkhe teisa nukjak phano aro. Iran tokha, ang nukjak tongo hwnkhe. Jakurok mano sire. Kwrwi khe mwswrwi rok khe tongthok lama kha. Utala. Ih, mokha aswk tongse. Amang se to ham. Bara ani bayang to. Parcel, oke, oke. Kurti ni hano, single kurti. Tiklo ta khe nukjago a. Oro a tongo. Yapai hakhabani do, hakhabani yapai chakri ya. O mai, kono hala gungra burung tokha. Omo khe teisa torkha. O chikon chikon, 50 gram amtwi rok khe nari abo. Iko abo, abo khe bata se rok. Ish, omo gungra se kwbangma wng tokha, omo phiyokna nang tokha de. Nola ta, nola phiya. Bo nola jor tongnai phunuk ya. Ai baba ya nai sikre de. Oma. Mukang simi si bat. Oma. Arom la bekha wate bagi sisa phai to khai ko. Layo arom pai. Iko, ang pura harpeng nung bwsago. Bwsang jora utolo omo. Chini amang iko. Kotor kotor no. Oi, chini kuchiya kha biyang thakla. Aro bisingo se. Ma kuchiya duijon hargo. Kuchiya. Jagoro. Tamo phaio lengsuka, utang tugui paio kwchangma hai mung tongkha lumna naiwi. Hwnkhe channel kwtal rok khe subscribe rok khaidi, hwnkhe tini video swnam sinai jotono hambai, tei swngma laiano.